bia mas ta riba ka awe a presentá nan paña. Konta nos un tiki dje paña. Bon, awe nochi nos a presentá tur e pañanan di TOB i tambe di TOB Kids. Nos a presentá, por ehèmpel, TOB Kids kiko ta parada di fantasia ku ta Lil Chefs. Nos a presentá e trahe di popcorn pa e TOB Kids, e masa. Nos a presentá tambe lokual ta The King of Rock pa lokual ta masa di hende grandi, ku ta e paña un kolor ros salmou ku e blou til. I tambe lokual nos ta bai ku nele pa lokual ta parada di lus, ku ta e Wild West Red Cowboys. Si ta desea mas informashon, semper por tuma kontakto ku un di nos, sea ta mi persona mes òf un di e TOB Ambassadors, òf por pasa libremente na sede, kual ta Birds and Fishes na Dakota, pa haña tur informashon. I si abo ta mirando e video aki i bo kier partisipá den parada di lus, no tarda, subi pay.away òf pasa serka nos na Birds and Fishes, anto segurá bo lugá pa bo no keda afó. Nos tin algun lugá pa masa ainda. Si bo a gusta e paña, bo tabata dudando si bo ke join TOB òf no, no tarda, nos tin algun lugá mas. E ta 1450, bo ta haña bo paña kompletamente kla, bo headpiece, bo ta djis bisti bo paña, zòrg pa bo sapato oro i bo ta join lokual ta e masa di TOB. TOB ta bayendo ku tres banda pa lokual ta e parada grandi, kual ta Shine Music, Groove Masters i tambe N-Fusion.